Maksud kamoe ipicrok karena jih kamoe hana meuseutôt ajaran jih, karena kamoe meuseutôt ajaran wali, hana meuseutôt ajaran awaknyan. Karena nyang geupeuyok di wali watée nyan han geubi ék ilée droe keu gubernur. Geuyue seutôt meunyoe hana salah lôn, HU2, kamoe-kamoe ilakée timbak. Nyoe beumuphom. Iduek jih keu gubernur ubé na beudé lam nanggroe Aceh jak peusaho jibloe buet jih. Nyang beuneuteupeu lé ureuëng droe, isinan kheueh teuhah peukara uroe nyoe rahasia neugara Aceh bak musoh. Kamoe. Teupeu that bahasa nyan. Maksud kamoe ipicrok karena jih kamoe hana meuseutôt ajaran jih, karena kamoe meuseutôt ajaran wali, hana meuseutôt ajaran awaknyan. Karena nyang geupeuyok di wali watée nyan han geubi ék ilée droe keu gubernur. Geuyue seutôt meunyoe hana salah lôn, HU2, kamoe-kamoe ilakée timbak. Nyoe beumuphom. Iduek jih keu gubernur ubé na beudé lam nanggroe Aceh jak peusaho jibloe buet jih. Nyang beuneuteupeu lé ureuëng droe, isinan kheueh teuhah peukara uroe nyoe rahasia neugara Aceh bak musoh. Kamoe. Na muphom? Nyan beumuphom mandum-mandum. Nyang ka lheueh geupeujok di wali, ka lheueh geujok peunutôp, bék ilée kacalon droe keuh keu gubernur Aceh. Kapreh ilée 5 thon teuk, paih ék gob ilée, kadukom nyoe siat. Hanjeuet di ureuëng Aceh. Wali-wali jilawan saat nyan, teumasok panglima-panglima geutanyoe. Na padum-padum boh panglima nyang hana geulawan, hana peureulée kupeugah. Hana peureulée kuseubut. Nyoe beumuphom di ureuëng droe. Óh lheueh nyan, lheueh calon droe dalam parlemen uroe nyoe barô kututok nyan. Dewan lalée keudroe. Gubernur lalée keudroe, proyek nyoe proyek jih. Bupati proyek nyoe proyek jih. Nyan uroe nyoe tujuan daripada uroe nyoe iéleumé Aceh merdeka. Kiban cara tapeugah droe sidroe pang peujuang, kiban cara tapeugah droe sidroe panglima prang, óh akhé masa leubuet payah tatundok bak musoh dan payah taati atoran musoh. Nyoe beumuphom. Makanya peunutôh nyang ka lheueh geupeujok di wali jameun han geubi ék droe keu gubernur taék cit, disinan kheueh phon reuloh daripada MOU neugara Aceh merdeka. Nyang muphom, nyang perjanjian. Wajéb taakui cit tanyoe karena donya itreun jak meudamé, meudamé ngon geutanyoe. Kiban syarat, ka lheueh geupeugah syarat di wali, tapi syarat nyan han jitaati karena ureuëng geutanyoe dari phon mantong ka talawan wali mantong udeb geuh watée nyan. Han geubi calon droe geuh keu gubernur Aceh. Nyoe beumuphom. Dan han geubi ék droe keu bupati. Tapi ureuëng geutanyoe karena watée geu-eu péng, bék dicok igob, nyan ka geuteupeue, nyan nafsu ikeue. Makanya geupeugah lé Nabi, na prang paleng rayeuk saboh teuk, na kheueh prang nafsu. Bacut teuk geutanyoe han ék takeundali droe teuh, disinan kheueh reuloh ban saboh donya. Nyoe beumuphom. Lagée nyan mantong nyang jeuet lôn jok arahan bacut. Kadang-kadang bak ureuëng droe na nyang leubeh gét lagée geupeugah meunurot lé Teungku Asli Darah Aceh. Lanjut, nyang leubeh jroh lom bahasa. Makanya ureuëng geutanyoe, uroe nyoe harus bloe ceureumen. Dong bak ceureumen, lheueh droe lé nyoe. Peue salah? Peue na salah kupeubuet? Peue ka beutôi? Makanya geupeugah di wali geutanyoe, sigohlom tasôk bajée, talheueh droe ilée beugleh. Bék maka tasôk-sôk. Dan uroe nyoe peue nyang ka tasôk, peue nyang ka tapeugah, peue nyang ka tapeubuet. Mandum-mandum na makna. Le uroe nyoe ureuëng geutanyoe ka seusat. Le that. Malah ureuëng-ureuëng carông-carông nyan mandum geuteupeue peukara ideologi nyang ka lheueh geupeujok di wali. Lagée kheun wali, barokon tajak meukiblat ho u Jawa. Peubuet teukeudeh kiblat, tanyoe na kiblat droe teuh keunoe Meukah. Ka lheueh geukheun. Pakon uroe nyoe ni that ureuëng tu, ureuëng teupeue peujuangan Aceh, laén ho dum, ukai meukiblat keudeh u timu. Trok lagée kheun wali, tapi uroe nyoe mantong cit teubalek kiblat nyan uroe nyoe. Mantong ka tajak meukiblat keudeh u timu. Mantong tajak deungoe peunutoh gob. Mantong tajak taati atoran-atoran gob. Mantong tapatéh nyang peue gob peugah, seumeuntara nyang ka lheueh geupeugah lé nèk teuh, meusapeue han tapatéh, bèk lé tapatéh, taoh han tatem. Na paléh geutanyoe? Nyang peumuphom. Ileumèe nyang ka lheueh geupeurunoe di wali uroe nyoe bandum-bandum ureueng ka jiteupeue. Tapi hana jeuet peubuet. Ha? Na zalém? Nyan peue? Na zalém peue hana zalém? Nyang ka lheueh geupeurunoe di wali. Peue tujuan daripada peujuangan Aceh nyoe? Na kheueh cok nanggroe, peudong agama droe. Nyang phon beuteupeue. Peudong daèlat Allah. Nyang keudua, peuseulamat bansa donya akhirat. Nyang keulhèe, bansa Aceh hareuem teurimong peurintah meunyoe kon nibak bansa droe. Nyang keupeuet, bansa Aceh wajéb peuék beundera droe, beundera na kheueh beundera indatu. Nyang keulimong, bansa Aceh wajéb peugöt hubungan diplomasi deungon nanggroe-nanggroe donya nyang ka lheueh geupeugöt di nèk geutanyoe. Nyang beumuphom. Tapi uroe nyoe pakon han geujipeutrang di peukara nyan uroe nyoe? Yo geuh, karena ka na tanoh sidroe-droe 10 bloh, 10 boh hektar, 300 hektar, 200 hektar. Geupula sawét, geupot boh sawét, geutimang kilo, bèk deuk, berarti keu pruet droe geuh, kon keu peujuangan nyan. Makanya ureueng tanyoe nyang udép-udép mantong padum droe teuh nyoe bèk tuwoe. Bèk tuwoe neugisa bak sot, bèk tuwoe neusesat teuh. Hana tuho jak lé singoh di saat gob ka ipeubuet. Baru talakèe jak geutanyoe teungeut bangai le dulo nyoe kheun wali. Bèk dalé ngon ata gob, ha. Bèk dalé tanyoe, na ata droe, na panyöt droe, na lampu droe geutanyoe, na huköm droe, na raja droe, na ulama droe. Mandum na ata droe, keupeue cit mantong uroe nyoe keu atra gob. Dan uroe nyoe jeuet neungieng uroe nyoe, aneuk-aneuk geutanyoe uroe-uroe Minggu, malam Minggu, di Aceh nyoe leubeh rayeuk maksiet. Di ka lheueh bayeue, pokok jih macam-macam ka teujadi di Aceh. Nyan dum dilèe. Nyang inti jih, geutanyoe ubé na wilayah harôh beudong ilèe teuntara Allah. Jelas, nyan memang payah peudong. Ha, lé tapeudong nyan wajib. Wajib tapeudong. Wajib tapeudong. Teugalom tapeudong, tapeudong lé saboh teumpat teungku teuntara. Ileumèe nyan harôh na lam tuboh geutanyoe ata ureueng awai. Ha, ata ureueng tuha nyan beuna lam badan tanyoe. Walaupun generasi baru. Nyan nyang peureulèe talakèe. Rot dasar tawoe tanyoe, Rahim. Iya, rot dasar. Lam tuboh tanyoe beuna tanyoe. Baik keu lego. Kalimat tauhid bidang lam tuboh tu. Beukong. Nyan nyang peureulèe tawoe. Marah peunutoh teurimong. Ya. Jadi dah maté teuntara-teuntara geutanyoe, na tanggung jaweueb tu. Kon tanggung jaweueb bak abah. Beutôi, beutôi, beutôi. Aneuk peurumoh na rasa tanggung jaweueb tu. Kali nyoe mangat tapeugah, Teungku Teuntara Rimueng kan, meunyoe gohlom troh bak atô, nyan pantang mundur kali nyoe. Bèk sampai keujadian nyang ka u likot. Nyan peungalaman harôh tagunakan. Beutôi, beutôi. Harôh taingat peungalaman awai. Ha, harôh taingat. Hana soe keuneuk deungoe lé Abah Mamèh kali nyoe. Beutôi tapeugah. Nyang peureulèe tapeugah Teungku asli dari Aceh. Uroe nyoe meunyoe hana tapuwoe Aceh merdeka, maka ka teuntèe tanyoe tawoe syahid. Nyang meunan, Teungku. Ya, nyan ka jelas. Ka nyan tamat mantong. Hana istilah uroe nyoe barô ikeupông lhèe droe ka tiek beudé beuh jaroe nyan hana pakai laju. Bui cungke ni mata bu barang kapeue uroe nyoe teutap Allahu Akbar, Allahu Akbar bak babah tu. Aceh merdeka, Aceh merdeka. Beutôi, beutôi that. Nyan nyang peureulèe uroe nyoe. Bèk barô isie ngon sikét silet ka hai pat ngon lôn, inoe lôn, nyoe pat beudé lôn. Nyan hana pat pakai teuntara nyang model meunan. Woe merdeka teuntèe ka woe maté syahid. Meunan laju seulapeh. Beutôi, beutôi. Ya. Nyoe pola pike beutiga bak tanyoe. Cara seumiké beutiga. Hanyalah taandal teunaga mantong sia-sia ujong jih. Pola pike nyoe beuceureuti tanyoe. Nah, sigohlom tapeubuet harôh taseumiké ilèe. Nyang tateu'oh cok hase. Beutôi, beutôi that, nah. Nyan nyang utamakan, utamakan. Kan, beutôi ya. Nyan jelas. Ha. Jroh, terima kasih. Nyoe bah kucok ilung na saat. Jeuet, boleh langsung. Jadi, uroe nyoe geutanyoe bansa Aceh kon sidroe pengkhianat. Na kheueh mantong tapike keu bansa Aceh uroe nyoe, walaupun teungoh malam nyoe mantong ék tameujaga. Mantong ék cit tapeugah seujarah bansa Aceh nyang ka lheueh keujadian dan nyang ka lheueh ru darah di bumoe Aceh, nyang ka lheueh dipeurkosa keuluwarga-keuluwarga teuh, nyang ka lheueh dipoh ulama nyang na di bumoe Aceh. Uroe nyoe geutanyoe beusadar teuh bacut. Jadi uroe nyoe kiban cara uroe nyoe akan ukeue nyoe. Tameurunoe bacut ilée ileumé tauhid. Supaya geutanyoe neuk jeuet tapeuseulamat bansa teuh. Meunyoe nyan hana tameurunoe uroe nyoe, berarti hana jeuet tapeuseulamat lom bansa teuh. Jadi geutanyoe kiban hana jeuet tapeuseulamat bansa teuh uroe nyoe. Karena uroe nyoe jeuet takheun ju masalah pribadi uroe nyoe jak ba dalam peujuangan nyoe hana jeuet. Jadi meunyoe masalah pribadi peuduek bak sagoe-sagoe. Masalah peujuangan uroe nyoe nyang tareubot bak jaroe musoh uroe nyoe, bak jaroe Belanda sideh, teutap keunarat nyang tatuntut lé geutanyoe. Jadi untuk tapeuseulamat bansa teuh. Teutapi meunyoe peujuangan awai ka putôh, urat putôh, nyan gara-gara peungkhianat limong droe ureuëng nyan nyang iteken MoU Helsinki. Nyan ka putôh inan. Tapi geutanyoe uroe nyoe ka tawoe keudeh bak geunaréh sot, 1976. Payah tapreh punca dari sideh. Uroe nyoe payah tapreh lé ureuëng chik geutanyoe nyang teuh nyang pimpin geutanyoe singoh. Ya, bék sampai ikheun geutanyoe singoh nyan aneuëk hana yah. Nyoe makna jih nyang ka tapeugah nyoe. Nyoe beuhuköm. Pakon lôn peugah meunan aneuëk hana yah? Meunyoe geutanyoe tabeudôh dalam jangka thon nyoe, ureuëng chik geutanyoe gohlom na, ka teuntée ikheun nyan teroris. Nyoe bék sampai keujadian meunan hai bansa lôn. Jadi buet nyoe bék taburu-buru. Teutapi uroe nyoe payah tapreh ureuëng chik ilée nyang untuk boh atu keu geutanyoe singoh. Nyang untuk peugöt diplomat, lagée cuntoh wali peugöt. Meunyoe ka na nyan uroe nyoe, siap tagrak. Siap untuk tapeubeureutoh jagong di bumoe Aceh. Bacut Buni, lôn lakée idin bak ureuëng nyoe lé mandum kan. Ka jula, teungoh pindah keureuja bacut, lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh ka lôn koh haba Buni. Lôn lakée idin bak ureuëng droeneuh mandum bah. Na seulapa mungkin kata-kata. Saling-saling dak follow bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uroe nyoe, geutanyoe dang tapreh-preh ureuëng chik ilée. Nyang teuh ureuëng chik teuh lagée cuntoh wali almarhum nyang ka awai geuwoe keudeh bak Allah. Nyoe lagée nyoe nyang tapreh. Teuma na, teuma na. Kon hana. Akan na dalam masa thon nyoe, akan lahé dalam thon nyoe. Teutapi jih hana jeuet tapeugah sinoe bak media nyoe, payah tapeugah haba likot. Meunyoe peukara-peukara meunan. Jadi meunyoe media nyoe uroe nyoe hana payah tapeugah nyoe jih ilée. Nyang peureulée tapeugah uroe nyoe adalah seujarah, supaya bansa geutanyoe uroe nyoe neuék darah lom. Neuna seumangat lom, neumeurunoe ileumé tauhid. Neumeurunoe ileumé-ileumé untuk tapeuseulamat bansa teuh donya dan akhirat. Nyang keuh nyoe nyang peureulée tabi ileumé keu aneuk bansa teuh. Jadi uroe nyoe, peukara-peukara teuntra uroe nyoe, teuntra untuk tageurakan Aceh Merdeka uroe nyoe, nyoe harôh tapeusiap sigoe nyoe, kon hana tapeusiap. Meuseu neukheun bak lôn uroe nyoe, droeneuh ka siap teuntra? Lôn memang dasar awai kon ka lheueh kubaiat lôn dalam jamaah peujuangan Aceh Merdeka. Teutapi droeneuh ka meunyeurah, hana kumeunyeurah lôn. Bang ka itong damé, hana kutong damé lôn. Kareuna ka ipeungeut buet peungkhianat. Ilôn dasar awai kon hana kuteurimong peunutoh dari Malik Mahmud nyan. Bah ilôn dari soe kuteurimong peurintah, dari soe, dari pat kuteurimong ileumé Aceh Merdeka? Dari almarhum droe geuh, Paduka Yang Mulia Teungku Abdullah Syafi'i. Almarhum, nyang keuh sinan lôn teurimong ileumé. Beutôi, beutôi. Jroh, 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 that beutôi. Ya. Tetapi meunyoe untuk tapeuseulamat bansa teuh, kon keuh geutanyoe tatamong dalam jamaah untuk tameurampok, kon. Hana geuyue meurampok dalam jamaah peujuangan. Ileumé Allah nyang geutuntut dalam peujuangan Aceh Merdeka. Janji geutanyoe ngon Allah hai beuteupeutreuk. peutrok. Nyoe bék sampai singoh watée maté teuh singoh geutanyong lé Allah, toh bansa keuh nyang ka peuseulamat? Toh ureuëng Islam uroe nyoe nyang ka peuseulamat bukah? Bék sampai trok ayat lagée nyan geutanyong lé Allah bak geutanyoe, hai tapeuleuh singoh. Meunyoe donya jeuet tagrôp keunoe tagrôp keudeh. Nyoe geutanyoe beusadar teuh hai bansa lôn. Pakon lôn peugah sabe-sabe telah jih. Thon 2024 uroe nyoe geunab 100 thon ijajah geutanyoe, ijajah ureuëng Islam.